Guys, meron tayong i-challenge dito si Sir. Oh, bigyan natin ng 1 minute si Sir para mag-solve sa metal puzzle. Pag nagawa niya to, bigyan natin ng 50 pesos. Sige. Start na natin yung time dira. Time starts now, 1 minute. Ako sunod. 30 seconds ano eh. 30 seconds lang. Barugan sir. Barugan sir. Klaro. Hapit na. Wala yung drag boss? O, pinapunto pa ta gabi. Open na tanan. O, pag lunes siya, wala tayo open na. Eh, kuwan ka na maintenance, diba? Manisyo, maintenance. Hapit na ma-solve ni sir guys. 3, 2, 1. Wagid sir. Wagid kapot sa time si sir. 1 niya ma-solve. Copy. Stop. Stop.